Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA r torfóttun elaiyé dé endilla ekkán hóbor. Yar baade ARSA loiyóre Mog bagi loi maramari óiye hoódde endilla, decót háñse háñse Mog bagi ókkolóre jahannamot foóñsai diyé ar kessú gali goijjé hoódde endilla kessú hóbor duñredde dehá zar. Yíanor babute tahakikát goijjí kessú onoráre aññí zanaibálla kucíc goríyum. Bídiyoré guñça fúnile buzí faribá, adá di fúni mone ze mone hoó nohoiyó. Toi aziya tarík óilde 27 tarík Me 2025, aziya din óilde mongolbar. Toi foóila cúruttu hóbor ziyán asé, yían ARSA loiyóre Mog bagi loi maramari óiyoré goto haile dóradóri óiyoré ekkán hóbor duñrer. Yíanor babute onoráre hoiyúm. Yían hoddúr sóiyi, hoddúr golti hoibár age, age hóbor ziyán asé, yíanot ki hoiyé dé yían onoráre kabari aññí zanai túra goríyoré. Toi endilla goto haliya bóle, mani sori, goto haliya homor, Me maicor 31 tarikor din hóbor yían neelai dé eriya, buijjó niya? Toi endilla 5 baze 25 minit óiye dé, tunor mazé ziyán niki añárar Arkanor cotto asé, yáto kiyottor hoói dé eriya añára tuáñra. Toi kiyottoror mazé bóle ARSA loiyóre Mog bagi loi maramari óiye, ze maramari óibar mazé endilla 40 háñttu háñse háñse Mog bagi ókkolóre jahannamot foóñsai diyé. Yar baade endilla aró 103 zon háñse háñse gali goijjé. Yar baade ziín niki ARSA r membár ókkol ziín niki asé dé asé, ítara bekkún alhamdulillah sóiyi sólamot asé. Ar maramari zibá asé dé asé, íba doro gorí soillé en hoiyóre. Yar baade aró dhoilla bodhoilla boóut kisimor kaháni ókkol leikké dé dahá giyé social mediat, maincé hoódde dahá zar. Toi yíanor babute goto haliya tú dóradóri óre aziya foijjonto bicí tahakikát gorí saiyé Arkanor mazé. Buijjó né, zikká zikká añára hóbor hoóri maincóttu fusár tusár gorí dé asé endilla. Honíkkattú yían official hóbor ítarattú no fai, honíkiye endilla zaner hoódde yó, hoi farer hoódde yó endilla no fúni. Te waki zodi sóiyi sóiyi ódde hoódde hoilé óite fare mumkin hámaká neeli aibó. Ar inor babute zodi onoráttu sóiyi information táke dé hoilé onorá comment or mazé zanai faribá waki sóiyi né no. Kiyólla hoilé aziya first time endilla kiyottoror mazé, kiyottor side or mazé ARSA loiyóre Mog bagi loi maramari óiye dé endilla fúna za dua. Buijjó né? Yar age endilla honódin fúna no za, onorá fúinno no hoi no fari. Toi hóbor yían social mediar bicí zaga ba zagar mazé endilla duñrer, WhatsApp group ot duñrer, kessúye hotá diyoré duñrar, ar kessúye lekáleki goríyoré duñrar. Toi lekin hámica añára hóbor hóbor ziín niki onoráre aññí zanai dé asé bái enol. ARSA r hóbor ók goi, ARSU r hóbor ók goi, itar ók goi, utar ók goi, zeddúr fari eddúr hákikot ziyán asé yían tuaibálla kucíc gorí. Lekin goto haliya ne fóru zibá niki cotto side or mazé endilla 5 baze 25 minit óiye dé, tunor mazé Mog bagi loiyóre ARSA loi maramari diyoré 40 háñttu háñse háñse Mog bagiré jahannamot foóñsai diyé, 103 zonoré gali goijjé hoódde. Yíanor babute aijjó official luwa no fai honó zagattú, buijjó niya, Arkanor bútottu eriya. Te háir bái, enol onoráttu malumot táile onorá comment diyoré aiccó. Yar baade endilla aró ekkán ARSA r hóbor ódde, zibá niki ARSA ttu hotá hoibar ejazot asé dé Cék Burhán sáb asé. Tañíttu goto haili uggúa bídiyo neelai dé dahá giyé, ze bídiyo niki 16 minit háñse háñse asé. Te 16 minit háñse háñse ín bekkún onorá social media luwat fúinno diyé táibo kessúye, ar kessúye no fúno dé hoódde hoilé aññí kessú hokkán hotá tulí dóri rede. Te tañíttu fúttu foóila cúruttu salam dua di baade kessú Kuranor ayat fori baade fura Rohingya koumoré e hotágan íbaye yadgari zanai dé. Zibá niki janab Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi hafizahullah asé, fura Rohingya koumor lidar. Te tañíttu fúttu endilla 2016 ttu dóradóri óre aziya 7 bosór, 8 bosór háñse háñse Arkanor mazé íba nize beze tákiyóre Arkanor mazé cánti aman yar baade azadi aníbolla bóliyóre, Rohingyar hókolla bóliyóre íbaye mehénnot goijjé, kucíc goijjé. Toi ziínoré niki fura duniyaye zane, fura duniyar sáñte sáñte Rohingya koumiye honókiye mani íbar ziín niki ehésani asé, íbaye mehénnot kucíc goijjé dé asé, kurbani goijjé dé asé, iínoré honó hálotor mazé Rohingya koume foórai no faribó. Toi aró 2016 ttu dóradóri óre endilla 8 9 bosór háñse háñse nizor bou fuaindóre cári diyóre endilla nizor azadi kúcir zindigiré kurbani diyóre e Rohingya koumolla bóliyóre íbaye mehénnot goijjé dé. Aziya íballa bóliyóre ziín niki Rohingya koum asé, ítara zaga ba zagar mazé Rohingya koumottú dil zoler háñder, zibá niki Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sábore Bangladecor hókumotor torfóttu dóri baade, ín honó íbaye honó yían dóri no hoóba. Lekin ehón mani manúic ókkole ziyán niki íballa dorod dahádde asé, yíanoré íbaye ehsas gorér dua. Toi yar baade bólke aró endilla iman wala báiyain ókkol duniyar aró oinno oinno decór mazé uddúa endilla íballa bóliyóre aziya beca beci afsus ocánti zahir gorédde, ín íbar torfóttu hoiyé dé endilla zana giyé. Bolke ziba niki Hafez Ataullah Bormar Juni hafizahullah asé, tañr torfóttu ziín niki Arkanor mazé mehénot goijjé dé asé, zaga baza mazé íbaye endilla nezam ókkol kayem goijjé, ze nezamor zoriya ítara incállah mumika mehénot kucíc gorát tákibo, ítarare honó hálotor mazé honíkiye ítarare tabah céc gorí nofaribó, furai nofaribó. Buijjó niya? Te íbar torfóttu iín hoiyé. Te íbar torfóttu aró hotá yiáno hoiyé dé alol elan hísafe, ziba niki Hafez Ataullah Bormar Jununi asé, íbar torfóttu Ruáingga koum loiyóre, yáto Ruáingga koumoré honó kisimor endilla bisa kina nogoré, honó kisimor endilla zai zulum nogoré honókiyóre, yar baade endilla aró honó kisimor honíkka loiyóre endilla nahok, buijjó niya, nainsafi nogoré, en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé dé zana giyé, fúna giyé video íbat. Te ziba niki Hafez Ataullah Bormar Jununi hafizahullah, íba mani hókkor uore accíl, buijjó né, hámica hókkor uore accíl, aró íba notónor foriyó, íbare dóri baade yián nohodóriya, íba notónor foriyó endilla ziín niki Ruáingga koumor ducmon Mog bagi ókkol asé dé asé, ítarare zaga baza mazé zaiyóre, ítarar torfóttu mariyóre, endilla goríyóre deháiye. Yián keéngorí ói faijjé? Ziba Hafez Ataullah Bormar Jununi sáf asé, íbaye ziín mehénot goijjé dé asé, kucíc goijjé dé asé, tokka tokka nezam ókkol, usul torika ókkol, buijjó né, hone ki goríbo dé, nogoríbo dé, iín zehón íbaye age dóra already banai diya félai dé asé, buijjó niya? Te e motafek ódde ítarar ham goijjé, aró ítara mumkin gorát tákibo, ziín niki Ruáingga koumor ducmon ókkol Arkanor mazé asé, Mog bagi ókkol especially inor, íbar torfóttu hoiyé. Te íbar torfóttu bolke hotá yián ódde hoiyé dé, Amir sáfor torfóttu ziín niki nezam ókkol banai diyé dé asé, nezam iín motafek mani ki nohó, ítara ham gorát tákibo, mehénot kucíc gorát tákibo. Te Amir sáfor ziín niki nezam ókkol asé dé asé, iínor hélaf ulda zodi ze honó kisimor gorá foredde hoddé hoilé, gorédde hoilé, iínor honódin kobul gorá nozaibó. Bolke Amir sáfor nezam motafek ítara incállah Arkanore fotah goríbo, en hoiyóre íbar torfóttu hoiyé dé endilla fúna giyé video íbat. Te yar baade aró hoiyé dé íbar torfóttu Ruáingga koum honó hálotor mazé naumid nogoríba. Ítara mozbutor sáñte ítara aró dóro goríyóre ítara nizor zimmadari ókkolore, larái ókkolore gorér. Yar baade aró hotá yiáno íbar torfóttu yadgari zanai diyé dé Ruáingga koumore. Kessú manúic ókkole social mediar mazé aiyóre ARSAr mazé ziín niki ehón membar ókkol, commander ókkol asé dé asé, ítarar afosor mazé anbon óiye, mani dhoilla bodhoilla hoijja zagara raikké raikké fitna ókkol fólaibolla buliyóre sail dé asé, ere manúic ókkole fóilar dé asé. Te afosor mazé honó kisimor ítarar dormiyanor mazé anbon nái, ítara ettehad ettefak asé. Te bolke íbar torfóttu hotá yián ódde hoiyé dé ze thaimor mazé Hafez Ataullah Bormar Jununi sáf accíl, íbar thaimor mazé ódde íba loiyóre íbar ziín niki commander ókkol asé dé asé, ítarar dormiyanor mazé anbon nattefaki óil hoiyóre endilla fitna ókkol fóilaibolla dhoilla bodhoilla kucíc goijjíl dé asé, íbar torfóttu mesal diyóre hoiyé. Yáni ehónor thaimor mazé ítarar afosor mazé ziín niki ARSAr membar ókkol, commander ókkol zedún asé eriya uor, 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 uor de tokka mani lamta lamta, ítarar afosor mazé honó kisimor nattefaki endilla nái. Ítara ettehad ettefakor mazé asé, zar zar zimmadari te te adai gorér, yián íbar torfóttu hoiyé dé asé. Ere social mediar mazé hodún adena maincór fuain asé, onora fúniba ya. Ere Malaysiar mazé tún uggúa fúna giyé edin naiya TikTokot hoçé bak de de kuñri kuraiya. Buijjó niya? Añí nam nodóri hoi faro, ítar torfóttu no hoil dé asé, afosor mazé iín no honó kisimor. Yáni ehónor thaimor mazé Ustad Khaled adde Cék Burhan sáf zibá asé, ítara dunúzonor afosor dormiyanor mazé nattefaki óiyore endilla dúka muka dibolla social mediar mazé saádde Ruáingga koumore, Ruáingga koumor zibá tonzim zibá asé, íbar báñgibolla saádde iínor babote eriba. Te íbar torfóttu hotá yiáno hoiyé dé fura Ruáingga koum ziín niki asé dé asé, ítara ettehad ettefak óiyore Arkanor mazé góliyore tarar fúañti ziín niki training ga ókkol asé, tarar training de de zaga ókkol 20,000 ottu dóradóri 25,000 hañsé hañsé endilla ere Ruáingga koumore dawot diyé dé yiáno fúna giyé video íbattu. Ar yar bade especially Bangladesh Ruáingga refugee camp or mazé ziín niki Ruáingga nojuwan ókkol asé dé asé, ítarare yó tañr torfóttu endilla dawot diyé dé endilla fúna giyé, ere zaiyóre training dibolla, training loibolla, kiyólla hoddé hoilé hár ek thaimor mazé moka zibá asé dé asé íba no táke. Moka faiyé dé thaimor mazé mani faida tulibolla hoddé íbar hotáttu murad. Ar yar bade íbar torfóttu hotá yiáno hoiyé dé, azadi ziyán asé yián honó koume mehénnot sóra, kurbani sóra faida nái. Étolla buli Ruáingga koumottúno mehénnot gorá foribó, kurbani diya foribó. Tañr torfóttu yián hoiyé dé, ere fúna giyé video íbattu. Yar baade bolke íba torfóttu hotá yián uddá hoiyé dé, duniyar honó uggúa koume ar uggúa koumoré endilla kúcir sáte razi robbot loiyóre endilla azadi loi diyé dé, fúzi diyé dé endilla yián nái. Te yían íbar torfóttu hoiyé, te hotáttu buzá zadde Rohingya koumottún hámaká mehénnot, kucíc, kurbani diya foribó. Yar baade bái Rohingya koume azadi faiba de. Dece bidece zai zai de hórat modde hoilé añáráre azadi do, yían do, uán do, ikká do, ikká do hoilé sirif hórat dibo háibolla. Buijjó né? Lekin azadi no dibo. Te añára azadir moka zibá faida asé, ibáre kodor gorí, toi mani mehénnot gorí, kucíc gorí, te íbar torfóttu en hoiyóre hoór. Te yar baade zedún Rohingyar maa baf ókkol asé de asé, ítara bekkúnore yó dawot diyé de tañr torfóttu, tuáñrar fuaindóre torbiyot dibolla, yáni Arkanor mazé, moidanor mazé de feçaibolla, azadi ziyán asé de asé, yían fúzi asanor sáte no fade étolla, mehénnot kucíc goríbolla, de feçaibolla. Yar baade ar zin niki tarár bou fuain ókkol asé de asé, taráttuno beca beci sobor gora foribó. Buijjó né, zamane ham goittó giyé, mani Arkanot giyé, dhoilla bodhoilla hodún na sobor no goré né maincé yá, te íba no goríyore sobor gora foribó no hottú. Te hér bái enol, video beci lamba gorí hoiyé, bái 15 minit 16 minit hása hása hoiyé de asé. Onora furafuri kama hókku zainto sodden hoilé tañr mouzu bani fúniba, onora social mediar ze hono zagat luwat faiba, Facebookot, TikTokot, YouTubeot, WhatsApp groupot, ze hono zagat luwat faiba. Buijjó né? Entu fúniba, íbar miçá zuban loiyóre beci kúci laibo. Onora dile buz faiba. Hás gorí Allaye zetará Rohingya koumor azadilla hókolla mehénnot goródde asé, Allah taráre hámica hár ek ducmonor ducmonittú basai rakók. Ar hár ek ítarar zetukkún niki hájat ókkol asé de asé, hájator Allaye Allar kudurotittú modot goríyore tará fura gorók. Añí dua gorír, onora dua goríba. Assalamu.